La lluvia de estrellas. En el valle donde vivía Marta, las noches siempre estaban llenas de estrellas brillantes. Pero un día, algo inusual sucedió, las estrellas comenzaron a caer del cielo como lluvia. Algunas se estrellaban en el suelo, otras se quedaban pegadas a los árboles, y hasta Nube, el gato blanco, jugaba con una que brillaba en su cola. El abuelo del valle explicó: las estrellas caen porque el cielo y la tierra perdieron su equilibrio. Debemos devolverlas a su lugar antes de que oscurezca todo. Marta, Lucas, Bolo y Nube decidieron actuar. Usaron una red tejida con hilos de araña para atrapar las estrellas que aún brillaban. Bolo, con un sombrero de hojas, vigilaba que ninguna estrella se escapara, mientras Nube las recogía con sus patas. Lucas usó su cámara antigua para fotografiar un patrón de luces en el cielo. Las estrellas siguen una ruta. Si las guiamos hacia allí, volverán a su hogar. Mientras trabajaban, una nube negra apareció y comenzó a absorber las estrellas. Marta ideó un plan: debemos usar el polen de las flores que hablaban para crear un camino de luz. Corrieron al jardín mágico, recolectaron polen dorado y dibujaron una línea brillante en el suelo con el cuaderno. Las estrellas siguieron el camino y subieron al cielo. Pero hubo un problema: una estrella se quedó atascada en un árbol. Marta subió a rescatarla, mientras Lucas usaba su flauta para emitir una melodía celestial. La estrella comenzó a brillar más fuerte y se despegó del árbol, uniéndose al resto. Al final, el cielo se llenó de estrellas nuevamente, y la nube negra desapareció. Las flores del jardín cantaron para celebrar, y el abuelo dijo: han restaurado el equilibrio entre el cielo y la tierra. Ahora, las noches siempre tendrán su brillo. Celebraron alrededor de una fogata, donde Marta dibujó un mapa de las constelaciones y Lucas compartió sus fotos. Bolo ladraba al ritmo de las canciones de las flores, y Nube dormitaba feliz bajo el cielo recuperado. Moraleja: el universo es un delicado equilibrio. Cuidar la tierra nos ayuda a proteger hasta las estrellas. El cielo brillaba con todas sus estrellas, y Marta, Lucas, Bolo y Nube se acostaron en el pasto, soñando con nuevas aventuras.